النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال apabila ini telah menjadi berkekalan dalam diri kamu dalam hidup ini, maka tabir kehormatan akan digantung di keliling hati kamu. Parit kemuliaan akan digali di kelilingnya. Kuasa keagungan akan mengelilinginya. Dan hati kamu akan dikawal oleh tentera hak dan tauhid. Dan di samping itu pengawal-pengawal yang hak akan ditempatkan dekatnya. Maka dengan itu syaitan, hawa nafsu kebinatangan, pengaruh manusia yang meruntuhkan angan-angan kosong dan apa sahaja yang merosakkan kamu tidak akan dapat menawan kamu dan menerobos masuk ke dalam hati kamu yang terkawal rapi. Jika ditakdirkan manusia datang tidak berhenti-henti kepada kamu kerana hendak mengunjung kamu yang telah diberi kemuliaan oleh Allah, agar mereka juga diberi cahaya, tanda-tanda yang terang, ilmu yang mendalam, melihat kekaramatan dan perkara luar biasa dari kamu, dan dengan itu menguatkan usaha mereka untuk menghampiri Allah dan patuh kepadanya. Maka semua ini tidak akan menggoncangkan kamu dan mempengaruhi kamu kepada perasaan megah dan bangga, kehendak dan nafsu yang merosakkan kamu sendiri, dan dari kesombongan, ujub dan riya dan sebagainya. Namun kamu tetap dengan Allah dan merendah diri kepadanya. Oke, kita sambung lagi syarahan yang ke-26. Kemarin kita berbincang tentang hijab dan sekaligus ya kita berbincang tentang hijab, berarti kita berbincang tentang pentingnya kita berusaha untuk meningkatkan hijab yang ada pada diri kita. Pentingnya kita berusaha untuk meningkat tabir yang ada pada diri kita, supaya kita langsung terhubung ya. Dasar terhubung itu adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Terhubung berarti berlaku hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada keseluruhannya perbincangan kita kemarin adalah terkait dengan bagaimana kita mau meningkatkan hijab tersebut yang moga-moga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu menjadi apa yang menjadi sempurna. Ya. Menjadi sempurna, bukan sampurna. Sampurna itu nama tempat. Sempurna, menjadi sempurna. Dan proses kepada kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu ya akal kita dapat melihat kebesaran Allah, hati kita dapat melihat dan merasakan kebesaran Allah. Ya kan? Itu prosesnya kan? Nah, kalau itu berarti hijab perlu disingkapkan daripada akal dan daripada hati kita, supaya kita dapat melihat sungguh-sungguh
akal maupun dengan hati, akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Kita ada tamu malam ini. Mulia Amin Al-Hafiz. Mana bini yang Amin? Angkat main bini yang? Ada semua Okey, jadi kita sambung. Apabila ini telah menjadi berkekalan dalam diri kamu dalam hidup ini. Apabila ini, apa ini? Isim isyarah itu kan? Nah, berarti ada faktanya. Apabila ini, apabila itu datang dengan isim isyarah pada ayat, berarti ada faktanya. Nah, apa faktanya di situ? Terbuka hijab. Jadi faktanya di situ adalah terbuka hijab, tersingkap hijab, terangkat hijab. Supaya kita tidak salah faham ya. Terbuka hijab, terangkat hijab, apa lagi? Tersingkap hijab itu apa? Apa itu? Apa yang dimaksud dengan terbuka hijab? Tersingkap hijab, apa lagi kita sebut? Terangkat hijab. Kuat sikit makil. Jadi itu sama saja dengan tersingkap, terangkat. Jadi yang boleh maksudkan itu apa yang kau faham. Relate, hubungkan dengan dasar yang kamu orang belajar. Ya, itu Mili, bagus kau Mili. Boleh menikah sudah batu. Kan? Itu maksudnya tersingkap, terangkat, terbuka hijab. Ya kan? Yaitu apa? Apa Lina? Mukasyafah, musyahadah. Itu istilah yang kita belajar dari dasar. Betul kan? Nah, boleh tulis jangan supaya kamu orang nanti tidak keliru. Jadi istilah kita tersingkap. Apa? Berapa istilah kita boleh tulis? Tersingkap. Lagi? Terbuka. Lagi? Terangkat. Apa lagi? Ada lagi istilah? Tersingkap ada sudah. Terhapus. Nah, jadi ini semua terkait dengan hijab yang kita sebutkan tadi. Okey, hijab yang kita maksudkan tadi dengan kait tersingkap, terhapus semua ini adalah itu yang kita sebut tadi apa? Siapa pandai ini dakwat? Oh, bukan. Okey. Jadi tersingkap. Nah, kita pakai satu tiga istilah hijab. Jadi apa? Nah, kita maksudkan di sini mukasyafah, musyahadah. Kenapa? Kerana yang dilindungi, yang terdinding itu adalah akal dan hati. Ini yang terdinding. Kan? Jadi sampai bila-bila pun jawapannya begitu Mili, Tentum saja. Yang Walid ajar dalam dasar-dasar usul itu tidak akan terpisah, tidak akan lari daripada apa yang disyaratkan mana-mana kitab pun. Nampak sudah? Okey. Jadi berarti kalau tidak tersingkap hijab pada akalmu, pada hatimu, maka kita tidak nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu. Walaupun kita berdepan dengan kebesaran Allah. Nasi yang kau makan itu bukan kebesaran Allah kan? Betul kan?
masuk dalam perutmu roti canai, masuk dalam perutmu mie. Ini malam masuk dalam perutmu laksa. Ya kan? Itu bukan kebesaran Allah kah? Masuknya roti canai, kenapa tidak keluar roti canai? Masuk dalam perutmu durian, kenapa tidak keluar buah durian? Masuk dalam perutmu itu ini macam-macam, kenapa tidak keluar macam itu juga? Keluarnya lain bentuknya, hempas jadinya, gitu kan? Itu bukan kebesaran Allah. Kebesaran kan? Faham tak, Jol? Nah, berapa ramai yang melihat kebesaran itu tetapi tidak merubah dirinya. Nah, itu fakta yang kita mau bincang, mau kait. Apa buktinya? Buktinya ramai, Pak, yang tidak salat, ya kan? Ramai, Pak, nanti datang bulan puasa, bawa lari plastik hitam. Right? Haji bilang apa? Plastik berpeluh. Plastik hitam berpeluh saja. Kan? Beramai. Betul kan? Nah, ini semua dalil-dalil pandangan yang menunjukkan bahawa sekalipun kebesaran Allah itu berada di sisi kita, tetapi oleh kerana akalnya dan hatinya terhijab, maka mereka tidak merasakan apa-apa. Faham kan? Nah, ini fakta. Okey, jadi kita balik kepada ayat kita. Apabila ini telah menjadi berkekalan, ini artinya tersingkap hijab itu. Ini artinya terbuka hijab itu. Ini artinya terangkat hijab itu. Ini artinya terhapus hijab itu dari kita. Kemudian katanya telah menjadi berkekalan. Berkekalan ai tetap, ai istiqamah. Berkekalan ai tetap, ai istiqamah. Maksudnya terus terangkat hijab itu, terus akal dan hati kita terus akal dan hati kita musyahadah dan mukasyafah. Terus. Itu maksudnya kan? Nah, dalam diri kamu, dalam hidup ini. Jadi tersingkap sudah, kemudian tersingkapnya hijab itu berkekalan. Terus berkekalan dalam diri kamu, dalam diri kita, dalam hidup ini. Dalam hidup ini artinya sepanjang hidup. Dalam hidup ini sepanjang hidup. Jangan tersingkap hari ini, esok tertutup. Lusa tersingkap, tulat tertutup. Bulan ini tersingkap hijab, bulan depan tertutup. Bulan ini bagus, bulan depan hantu. Bulan ini wali, bulan depan apa? Bulan ini wali, bulan depan bukan. Bulan depan pun hantu juga, Pak. Bulan puasa bagus, lepas puasa hantu. Itu berarti tidak berkekalan. Dan usaha kepada berkekalan itu perlu dilakukan. Dan dia termasuk di dalam mujahadah. Itu kan? Nah, maka tabir kehormatan katanya. Jika istiqamah, jika berterusan, jika ulang ayat ya, jika tersingkap hijab, terangkat hijab itu berterusan, berkekalan, istiqamah dalam diri kamu, termasuk dalam hidupmu, maka tabir kehormatan akan digantung di keliling hati kamu. Tabir kehormatan ini bahasa majaz. Bahasa majaz. Dengan maksud, kalau kita tidak pakai tabir pun, dengan maksud kehormatan akan digantung di keliling hati kamu. Dengan maksud Allah meletakkan kehormatan di dalam hati kita. Dalam syarah-syarah lain bilang, Walid baru sampai saja Syajaratul Ma'arif, Imam Aiz Abdul Salam mensyarahkan kitab Futhul Ghaib juga. Okay? Jadi antara katanya dalam kitab tersebut, antara kata Imam Aiz Abdul Salam terkait dengan tabir kehormatan ialah Allah mencampakkan di dalam hati kita
terhormat, rasa terhormat dan dihormati. Ini boleh terakamkan perkataan Imam Aiz. Boleh sempat rujuk petang tadi saja. Buka kitabnya petang tadi. Sambil baring-baring sakit belakang baca kitab, mau tidur tidak boleh. Maka terjumpa itu perkataan Imam Aiz. Jadi Allah mencampakkan kehormatan dalam hati kita dan dihormati. Dalam arti kata yang lain, kita menjadi orang terhormat. Paham kan? Bukan kerana kaya, bukan kerana harta benda, bukan kerana kita kuat orang takut, bukan. Tetapi kerana dekatnya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tidak ya? Makin saya tengok ustaz malam ni, makin saya nampak lain. Tapi jangan terkejut nak. Ya, jangan terkejut nak. Tak apa, jangan duk cakap banyak-banyak lagi, mereka terkejut juga mereka ni. Baik, cakap orang putih. Ada lah. Pasal dia ada lah. Doa mak saya masjid dia nampak lain dengan masjid dia terkejut. Tak terkejut nak? Okey. Maka tabir kehormatan akan digantung di keliling hati kamu. Tabir kehormatan, walid takut kamu orang salah faham dengan ayat ini. Maksudnya Allah meletakkan kehormatan pada diri kita dan dihormati. Begitu. Jadi rakamkan perkataan Imam Aiz Abdul Salam tadi, supaya kita tidak keliru dengan ayat. Jadi kadang-kadang kita cari jalan ya supaya orang hormat kita kan. Nah ini bukan kita yang cari, Allah yang letakkan, Allah yang berikan. Begitu. Sebab itu dalam banyak kitab nanti kita jumpa kemuliaan, kehormatan Allah yang beri. Kita tidak dapat membina, kita tidak dapat membuat. Betul kan? Dia berdosa Pak, bahkan dia akan cenderung kepada kerosakan dirinya sendiri. Contoh, orang yang mencari kedudukan, orang memuliakan dia, akhirnya dia hina. Akhirnya dia akan bertemu dengan kehinaan. Faham tak? Iyalah dia munafik kan, dia berdusta saja. Walid sudah tengok banyak orang seperti itu. Wah, dia mau orang respect dia mau, ini haiwaniah sebenarnya. Kalau kira dari segi nafsu, itu adalah bagian daripada nafsu haiwaniah. Apabila dia mau orang respect dia, tunduk pada dia, dengar cakapnya, gitu kan? Nah, akhirnya dia dihina. Bagaimana dia dihina? Ini yang pengalaman yang Walid lalui. Di kalangan anak buahnya pun menghina dia. Faham tak? Jadi dia orang bukan respect sebab kemuliaan itu, tapi respect sebab takut saja. Faham tak? Faham tak? Dalam istilah lain ya, boleh cantumkan saja. Kemuliaan dalam bentuk ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nama kemuliaan ya, kemuliaan sudah disebut tadi ya, dengan nama Izzah dan Himmah. Himmah, satu himmah, kedua Izzah, ketiga karamah. Itu bentuk-bentuk kemuliaan. Kan? Kemuliaan yang namanya himmah, kemuliaan yang namanya izzah, kemuliaan yang namanya karamah, ini sisi kita ya, tidak boleh dicipta oleh kita. Faham tak? Faham tak Kel? Boleh faham tak? Sebab itu hari ini kalau kita lihat ya, yang namanya murid tidak respect kepada gurunya. Faham tak? Kenapa? Karena himmah itu sudah hilang, izzah itu sudah hilang, mungkin karamah lebih-lebih lagi hilang. Maka anak murid bila dimarah oleh gurunya, dia keluar kelas, dia cari paku, ditorehnya kereta guru. Banyak kes ni. Dan kamu orang mungkin masuk RTMS antara lain sebab itu.
Mungkin saja, Pak. Walid bukan bilang kamu, mungkin saja. Jadi harap tidak ada kan? Tiada, Pak. Paham gak udah cerita ini? Paham gak? Jadi kita respect ibu ayah kita respect ayah kita bukan sebab himmah, bukan sebab izzah, bukan sebab karamahnya, tapi sebab kita takut saja pada dia. Maka di belakang nanti kita akan menghina dia. Jauh dari dia kita akan meleceh-lecehkan dia. Paham tak? Itu contoh-contoh untuk kita faham bagaimana bentuk kemuliaan yang dianugerahkan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam konteks yang sedang kita bincang. Paham? Okey. Nanti kamu orang pun jadi ayah, nanti kamu orang pun jadi ibu, sama saja kan? Nah, anakmu nantinya respect kepadamu kerana izzahmu atau kerana himmahmu, bukan kerana dia takut kepadamu garang, kan? Subhanallah, anak-anak yang mulia ini, Masya Allah, besar serbannya. Alhamdulillah. Okey. Jadi kita dalam arti kata yang lain, kita sepatutnya berada di keadaan-keadaan ini kan. Jadi kalau kita jadi ibu bapa, jadi anak-anak nantinya respect kita kerana himmah dan izzah, bukan kerana dia takut kita garang. Bila dia takut kita garang, di belakang kita dia jadi hantu, depan kita dia jadi malaikat, belakang kita dia jadi hantu. Sama saja Pak Walid dengan kamu orang. Boleh bukan mau Walid kamu orang takut dengan Walid. Tidak perlu takut pada Walid. Kan? Jadi Walid mau kamu orang di depan Walid pun malaikat, belakang Walid pun malaikat juga. Faham tak? Jangan depan Walid malaikat, belakang Walid hantu. Jadi tidak mau gitu. Jadi faham tak? Jadi Walid sendiri perlu apa kalau begitu? Perlu membina diri Walid supaya mencapai kemuliaan yang kita bilang ini. Berarti Walid sendiri pun perlu membina, paham kan? Nah, nanti kamu orang pun jadi mak, ayah, macam itu juga. Sama saja. Jelas tak? Okey. Parit kemuliaan akan digali di kelilingnya. Istilah ini istilah majaz semua. Parit dalam bahasa Arab bilang khandak. Parit bilang khandak. Khandak itu adalah keselamatan. Kan? Kalau dalam zaman dulu orang-orang di antara strategi peperangan, katakan di sini tentera Islam, kaum muslimin tenteranya di sini. Kan? Di sini katakan musuh. Jadi di sini akan digali parit sebagai benteng-benteng keselamatan, paham tak? Jadi kiasan itu yang diguna pakai, majas itu yang diguna pakai. Jadi majas itu yang diguna pakai. Kenapa majas itu? Sekarang kita lihat. Jadi dia mau memaksudkan apa? Mau memaksudkan kepada kita, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi kita keselamatan. Allah SWT akan memberi kita keselamatan, itu kan? Seolah-olah macam dikeliling kita ada parit, begitu. Okay? Seolah-olah dikelilingi kita ada tembok, seolah-olah dikeliling kita ada benteng yang memberi keselamatan kepada kita daripada serangan-serangan musuh, gitu. Paham? Jadi selamat saja kita. Sebab pada Walid, seperti Walid pahamkan kamu orang, keselamatan yang paling besar sekali apa? Jod, kau pun mau jadi maha guru juga, kan? Nah sekarang kau cuba jawab sedikit. Keselamatan yang paling besar apa? Oh lambat kau dulu. Mau tanya Mia Jalifah dulu kah? Supaya Nah, keselamatan yang paling besar apa? Sila.
mau selamat dari apa? Dari syirik kan? Maka jawab saja, keselamatan yang paling besar itu adalah iman, Islam, dan ihsan. Betul kan? Bukan keselamatan yang paling besar di jalan raya. Jalan raya itu kau yang cari pasal, Pak. Orang bilang naik motosikal itu elok-elok, perlahan-lahan, jangan kau laju-laju, kau angkat-angkat tayar saja. Nah, akhirnya kau eksiden di jalan raya. Itu bukan keselamatan. Keselamatan yang paling besar adalah selamat imanmu, selamat Islammu, selamat ihsanmu. Jelaskah? Nah, maka itu yang kita cari. So dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala, oleh kerana tersingkapnya hijab kita dengan dia dan istiqamahnya hal kita, yaitu mukasyafah, musyahadah dengannya, maka Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan keselamatan. Seolah-olah di keliling kita ada parit, seolah-olah di keliling kita ada tembok yang tidak boleh ditembusi oleh apapun. Faham tak? Ini kita sendiri pun risau saja. Walid jujur-jujur cakap saja risau. Anak Walid dapat belajar universiti, dapat UIA. Kailah itu dengan si Husna itu. Walid tidak bagi sampai Kuala Lumpur kau mau pergi. Sebab Walid risau keselamatan. Faham tak? Berarti apabila hal ini sudah tercabut, terkeluar daripada manusia, jadi manusia akan dipenuhi dengan kebimbangan seperti mana kita bincang sudah sebelumnya. Kalau kita tidak bimbang hal itu, kita berbimbang hal ini, hal itu, hal sebagainya. Okey. Kuasa keagungan akan mengelilinginya. Kuasa keagungan, ini juga majaz, dan ini juga kiasan. Kuasa keagungan akan mengelilinginya, dengan maksud Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikannya kelebihan. Jadi ada saja kelebihanmu mengatasi orang lain mungkin. Ya kan? Ada kelebihan itu, ada kelebihan ini. Jadi Walid juga pernah mengalami hal ini. Lihat guru-guru yang semuanya ada kelebihan tersendiri. Kan? Para guru-guru kita, para alim ulama kita, masing-masing ada kelebihan tersendiri. Ini semua adalah sama makna atau bersemakna dengan yang kita sebut kali ini. Kuasa keagungan akan mengelilinginya. Maksud dia dipenuhi dengan apa ya? Dengan kemuliaan-kemuliaan ataupun perkara-perkara yang luar biasa. Dan hati kamu akan dikawal oleh tentera hak. Dan hati, nah sekarang dikeluarkan istilah itu yang terkait dengan mukasyafah. Katanya, dan hati kamu akan dikawal oleh tentera hak. Hati kamu artinya hati kita akan dikawal, artinya akan dijaga, dipelihara oleh tentera yang hak. Tetap kiasannya, nanti kamu orang pelik, ada tentera ke dalam hati. Jadi boleh saja kalau kita mau faham ada tentera Allah kan. Jadi maksudnya hati kita dikawal, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata yang lain, hati kita, perasaan kita, fahaman kita tidak akan bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Faham tak? Siapa yang tidak faham? Ada yang tidak faham angkat tangan ya. Jadi Allah menjaga hati kita daripada kerosakan. Allah menjaga hati kita supaya selamat. Itu maksudnya. Jelaskan? Hati kita jahat saja kan kalau tidak dijaga oleh Allah. Berjahat begitu, berjahat begini, macam-macam jahat ada. Yang
perempuan mau boyfriend, yang lelaki mau girlfriend. Belum sampai masanya mau boyfriend girlfriend pula. Yang lain belum sampai masanya kecuali bakil saja. Jadi bakil dibenarkan, Bang. Ha? Jul, kau mau juga kah? Request bah isi borang nanti. Ini yang menetap di sini. Yang tidak menetap di sini Arif seorang saja Pak dibenarkan. Karena kalau tidak dibenarkan dia nanti menangis bawah tangga. Amit ini dia samar-samar Pak. Kejap ada, kejap tiada. Jadi kita pun tidak tahu sudah. Tapi tidak apa-apa. Nanti dia isi borang saja. Okey. Dan hati kamu akan dikawal oleh tentera hak. Kerana yang mengawal hati kita itu tentera hak, maka kita tidak terpesong. Kita tidak terjerumus kepada, dalam istilah dalam kitab Syajaratul Ma'arif bilang Izzuddin Imam Ais Abdul Salam, kita tidak akan terjerumus kepada syubhah dan batil. Bilangnya begitu. Jadi hati kita tidak akan terjerumus kepada yang syubhah pun maupun yang batil. Jadi terpelihara, terjaga hati kita. Itu maksud. Dan tauhid. Dua itu kan atafnya. Dan hati kamu akan dikawal oleh tentera hak dan tauhid. Itu maksud, itu ayatnya. Jadi yang mengawal hati kita bilangnya tentera hak sebagai kiasan. Dan tauhid. Dan tauhid itu artinya mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati kita tidak akan menjadi rusak dengan kemasukan-kemasukan. Hal-hal yang mungkin mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Ataupun kita kecilkan istilahnya hal-hal yang mungkin buruk sangka kepada Allah, syakwa sangka kepada Allah. Begitu. Jadi sebab itu daripada awal kaedah kita, kaedah Ahlussunnah wal Jamaah, kita bermula dengan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita bermula di sana. Memang kita tidak ada upaya untuk menjaga hati kita sendiri pun, menjaga akal kita sendiri pun, melainkan dengan pertolongan Allah. Nah, sekarang kita sedang bercakap tentang pertolongan Allah, tentang anugerah Allah Subhanahu wa taala yang pasti berlaku. Cuma tidak berlaku kenapa? Kerana kita terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terhijab itu adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Jadi betapa pentingnya sekarang kita memahami betapa pentingnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan di samping itu katanya, pengawal-pengawal yang hak akan ditempatkan dekatnya. Di samping itu, pengawal-pengawal yang hak, pengawal-pengawal yang hak akan ditempatkan dekatnya. Jadi kita berjumpa lagi dengan pengawal dikawal. Nah, tentang pengawal, para ulama membincangkan panjang lebar. Ada yang mengatakan seluruh alam ini adalah tentera Allah Subhanahu wa taala. Termasuk angin, termasuk udara dan apa saja. Mereka boleh mengawal kita. Perbincangan yang lain mengatakan bahawa termasuk di dalam pengawal-pengawal itu adalah rijalullah, rijalul ghaib istilah. Kan? Pernah dengar kan? Belajar sekarang, babit sekarang. Nanti kita bincang apa itu rijalullah, apa itu rijalul ghaib. Kan? Ini termasuk dalam konteks yang kita sebutkan tadi, pengawal-pengawal. Jadi di samping itu pengawal-pengawal, jadi boleh letakkan kepada kamu orang tadi, antara perkataannya adalah rijalullah, ada lagi perkataannya rijalul ghaib, dan ada lagi perkataannya semesta alam ini, termasuk angin, termasuk udara, termasuk tumbuh-tumbuhan, termasuk haiwan dan sebagainya. Ini boleh menjadi pengawal bagi Allah Subhanahu wa taala.
Sebab nantinya kita akan baca sejarah para waliullah, singa datang tunduk kepadanya. No. Jadi itu yang kita mau kaitkan, ini semua boleh menjadi tentera Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi pengawal bagi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan di samping itu pengawal-pengawal yang hak. Yang hak artinya berada di atas kebenaran. Akan ditempatkan dekatnya ai hatimu. Jadi Allah letakkan dekat hati kita. Mungkin saja dia berbisik-bisik dengan kita supaya bagus, supaya jadi baik. Mungkin saja dia meniupkan ilham kepada kita supaya buat yang baik. Dalam istilahnya bilang perintah batin. Kita belajar sudah itu kan? Rupa-rupanya perintah batin ini banyak. Imam Isa Abdul Salam menggariskan ratus bentuk-bentuk perintah batin. Kita cuma belajar daripada kitab ini sedikit saja. Dan kita berkesimpulan perintah batin itu adalah bisikan-bisikan kepada yang baik, yang benar, yang tidak bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jadi itu kesimpulan kita. Tapi bila tersusun, bila Imam Ais mentakhrijkan syarah ini, dia menyusun rupanya ada beratus perintah batin, bentuk-bentuk perintah batin. Kalau ada kesempatan kita bincang nanti, insyaAllah. Kan? Okey. Dan di samping itu pengawal-pengawal yang hak akan ditempatkan dekatnya ai di hatimu. Dekatnya itunya murajaah kepada hati. Jadi sentiasa hati kita terkawal saja. Nah, fikiran kita bila hati terkawal berarti akal kita juga terkawal. Kan? Jahatnya hati terkait dengan jahatnya akal. Baiknya hati terkait dengan baiknya akal. Berarti di sana terkawal keduanya. Nah, bagus saja kita. Kan? Itu jam tengok perempuan pun astagfirullahaladzim, mudah-mudahan Allah mengampunkan. Kalau sekarang tengok perempuan, wah. Gitu kan? Mau jadi harimau juga. Okey. Maka dengan itu katanya. Maka dengan itu, isim isyarah datang lagi. Maka dengan itu, apa itu? Pengawal-pengawal yang hak ditempatkan dekatnya. Itu. Dari murajaahnya kena jelas. Maka dengan itu, pengawal-pengawal yang hak ditempatkan dekatnya syaitan katanya. Syaitan tahu sudah kan? Apa itu syaitan? Pribadi. Berarti sikap, tabiat, perangai dan tabiat itu kan? Nah. Dan syaitan, hawa nafsu kebinatangan. Ini yang kita bincang tadi awal, mau menguasai orang, mau orang hormat pada dia, mau orang respect dia, gitu kan? Hawa nafsu kebinatangan, pengaruh manusia yang meruntuhkan. Apa maksud pengaruh manusia yang meruntuhkan? Menjauhkan. Apa maksud pengaruh manusia yang meruntuhkan? Jahat bah. Dia boleh mempengaruhi kita. Dia tidak betul, dia pengaruhi kita, kita ikut dia bah. Kan? Maka jadilah dia artis intra famous, apa? Insta famous. Macam-macam jadi. Terpengaruh saja dia dengan orang. Ikut saja dia dengan orang. Padahal orang itu berada di posisi-posisi kebatilan misalnya kan. Nah, mau saja dia ikut. Boleh tidak timbulkan di kita. Kita semua bagus-bagus belaka. Tapi di pondok Ustaz Ismail sudah jadi. Ismail kemarin dia WhatsApp balik. Budak pondok dia lari 2 orang. Budak Sabah. Kena rambut perang, keluar cuti, balik rambut perang. Jadi Ustaz Ismail warning, lari terus dari pondok. Pondok Ismail dalam pagar. Pondok Khalid tiada pagar. Kau mau lari, larilah. Kan susah. Masya Allah. Sekarang ini budak Sabah saja yang jadi masalah, oleh pun heran juga.
Minggu depan kami akan berbincang. Minggu depan kami ada mesyuarat, Pak. Grup-grup HESA ini akan bermesyuarat. Jadi setiap madrasah HESA ini ada pelajar-pelajar dari Sabah. Jadi mau berbincang tentang permasalahan pelajar-pelajar dari Sabah. Jadi Walid mau cerita apa? Mau cerita Walid, pelajar Walid tidak bagus juga. Bukan Sabah, Walid. Bukan Sabah. Bukan Sabah, dari mana kau? Filipina. Oh, Filipina. Afrika. Okey, Pak. Walid kasih tahu kamu orang bagus-bagus saja. Tapi Walid kena kasih lapor juga, Pak. Daripada 7 orang tinggal 5 orang saja. 2 orang lagi raid tidak tahu ke mana, gitu kan? Okey. Walid harap kamu oranglah yang membersihkan nama Sabah daripada keadaan apapun. Maka dengan itu syaitan, hawa nafsu kebinatangan, pengaruh manusia yang meruntuhkan itu ay merosakkan. Kita apalagi remaja macam kamu orang selalu saja terpengaruh dengan manusia yang meruntuhkan. Datang rap kau pun mau jadi rap juga. Betul kan? Datang apa lagi? Walid tidak tahu mau sebut nama. Joki. Joki. Bukan joki, Pak. Korea. Hip hop. TikTok. Apa? TikTok. Datang TikTok kau pun tangkut dengan TikTok. Sampai hilang malu sudah kan? Wah, boleh tengok dalam TikTok itu maci-maci pun tidak malu sudah. Nenek-nenek pun tidak malu juga kan? Itu. Jadi terpengaruh saja. Karena ini maksud apa? Inilah yang maksud pengaruh manusia yang meruntuhkan. Kan? Itu manusia baru belum Dajjal lagi. Kalau datang Dajjal tidak tahu macam mana. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Allah pelihara kita. Baik. Lagi sambungan, Pak. Angan-angan kosong. Walid ajar sudah ya. Angan-angan bukan cita-cita. Cita-cita itu lain. Angan-angan itu lain. Cita-cita ada tindakan. Manakala angan-angan tidak ada tindakan, berhenti di situ saja. Jadi Walid harap kamu orang boleh membezakan di antara cita-cita dengan angan-angan. Sebab ada kontroversi di dalam ilmu psikologi. Ada yang bilang cita-cita itu adalah angan-angan. Angan-angan adalah cita-cita. Jadi Walid membantah di sana. Angan-angan adalah angan-angan. Cita-cita adalah cita-cita. Tidak sama. Jadi Anjung bercita-cita mau jadi seorang alim. Gitu kan? Maka dia berusaha bersungguh-sungguh, Pak. Siangnya, malamnya mutalaah kitab saja. Tidurnya pun mungkin 10-15 minit saja. Lain semua mutalaah kitab. Kan? Maka itu dia betul, Pak. Faham tak? Betul, Pak, cita-cita. Tapi dia tidur sampai jam 12 tengah hari tidak bangun. Orang buat kerja tengah mati dia bangun, lepak saja misalnya kan. Contoh saja tidak ada kena-mengena dengan Anjung. Yang hidup pun telah mati. Ya kan? Dia kitab apa kitab? Malam buka dia tengok. Lepas tu dia tutup, tidak tengok kitab langsung. Biar, Pak. Jadi tapi dia punya cakap mau jadi alim. Nah, di situ angan-angan jadi. Faham tak? Jadi ada beza. Jadi terserah kamu orang dalam soal itu. Walid nasihatkan saja kan. Sekarang kamu orang masih kitab begini-begini, perhatikan betul-betul, fahamkan betul-betul. Nanti kalau banyak kitab kau tidak sempat mau tengok lagi. Sebab itu jam kau cuma mengambil maklumat saja. Faham tak? Nah sekarang yang kita sedang berbincang dasar ini, fahamkan betul-betul. Jangan buang masa. Itu cara Walid. Jadi terserah kamu orang mau ikut cara Walid silakan. Kalau tidak mau ikut cara Walid pun kasih tahu, bukan susah, Pak. Kan? Okey. Dan apa sahaja yang merosakkan kamu. Dan apa sahaja yang merosakkan kamu. Apa sahaja yang boleh menyebabkan kita jadi rosak. Tidak akan dapat menawan kamu. Tidak akan dapat menawan kamu. Menawan ai akal dan hati kamu. Ya kan? Jadi kita
kita belajar sudah, tempat yang akan diganggu sampai jadi rusak adalah akal dan hati kita. Ya kan? Jadi apabila akal dan hatimu telah rusak, berarti kau akan seluruh tubuh badanmu akan rusak. Seluruh dirimu akan rusak. Gitu kan? Nah, kita baca dari hadis. Kita dapat daripada hadis Nabi SAW begitu. Apabila rohaniahmu rusak, maka jasmaniahmu turut rusak. Gitu kan? Jadi kerusakan itu bermula di akal dan di hatimu. Satu sisi. Sisi lain, kerusakan itu bermula di nafsumu. Ya kan? Seperti Walid ceritakan, Walid tunjukkan itu hari. Iblis meniup, memasukkan racunnya ke dalam nafsu kita. Nafsu ini kemudiannya bekerja keras merusakkan akal dan hati kita. Nah, di sana Walid tunjukkan pada kamu orang bulatan-bulatan, ada 6 bulatan. Ya kan? Bermula dengan nafsu, akal, hati. Sampai last kali ketika kita berusaha, bermujahadah bersungguh-sungguh, riyadhahnya bersungguh-sungguh, maka akhirnya kita sampai kepada tinggal hati saja yang menguasai diri kita. Begitu kan? Nampak kan? Jadi harap kamu orang dapat cantumkan maklumat-maklumat yang telah pelajari. Okey. Dan apa sahaja yang merosakkan kamu tidak akan dapat menawan kamu. No, yang mau merosakkan kita tidak dapat menawan kita. Tidak dapat menawan akal kita, tidak menawan hati kita. Justru kita terus saja bersama dengan Allah SWT. Itu kan? Mampkah sila? Nanti kau pulang-pulang Sabah, ada yang menawan akalmu dan hatimu. Tiba-tiba kau jadi pramugari. Oh, pramugari apa boleh bilang semalam? Sriwijaya E. Jadi kita ramai-ramai pergi tangkap dia apa? Tangkap dia di airport itu, masukkan dalam guni, campak di laut. Jadi jangan ada yang mempengaruhi akalmu, hatimu. Faham tak? Yang sepatutnya mempengaruhi akal dan hati kita adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Itu. Okey. Dan katanya lanjutan, dan menerobos masuk ke dalam hati kamu apabila dia menawan akalmu, akal dan hatimu, dia berjaya, dia akan menerobos masuk ke dalam hati kamu. Menerobos dengan makna menembusi. Kan? Menerobos dengan makna menembusi hati kamu, menembusi masuk ke dalam hati kamu yang terkawal rapi. Jadi dalam konteks kita di sini, dia tidak dapat menawan akal dan hati kita dan tidak dapat menembusi akal dan hati kita kerana terkawal rapi oleh anugerah Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Jelas kan? Nah, di sana apa kita dapat satu kesimpulan tidak? Kita berkesimpulan di sana daya upaya itu milik Allah. Kita cuma perlu punya hubungan yang baik, yang bagus saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Ini sama saja rezeki, sama saja kesihatan, sama saja hal-hal apapun adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita baguskan, elokkan, cantikkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Termasuk hal yang kita bincangkan ini. Mana kita mampu mengawal hati kita, akal kita. Mana kita punya daya untuk mengawal akal kita, hati kita. Melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, akal dan hati itu rohaniah. Bila bagus rohaniahmu, maka bagus berjasmaniah. Faham tak? Buruk rohaniahmu, maka buruk berjasmaniah. Sampai bila? Sampai bila-bila. Selagi mana kau tidak bertindak untuk mencegahnya, menjaganya, membenanya dengan baik. Jelas? Okey, apa pertanyaanmu? Kalau melawan itu saya kaitkan dengan pengaruh, boleh? Melawan? Kaitkan dengan pengaruh. Ya sama saja, Pak. Lepas tu menembus tu
Dengan apa? bisikan jahat itu. Ya semestinya. Tapi dia tembus dulu. Sekarang hatimu kuat, Pak. Sekarang bangkit. Sekarang. Hatimu sangat kuat, Pak. Tidak ada yang dapat menembusnya. Mia Khalifa pun cuma di tanganmu saja, bukan di hatimu. Sekarang, Pak. Paham tak? Bukan Mia Khalifa, Pak. Silap orang sudah. Aduh, Mira Idora. Ya kan? Karena dia di tanganmu, Pak. Kau sabar saja, aku mau belajar 2 tahun lagi. Bangkit bilang begitu. Karena kuatnya hati bangkit. Paham tak? Bila pengaruh itu menembusi hatimu, mula-mula kau akan rasa kasihannya dia, gitu kan? Dia bilang apa? Makil, kalau kau tidak pulang, mungkin aku tidak mau denganmu. Kasihan bah dia. Dia mula rasa kasihan begitu begini. Akhirnya tiba-tiba Makil sudah tidak ada di sini, lari sudah. Pulang ke Sepitang. Kan? Nampak? Jadi di situ maksudnya Makil. Jelas kan? Jadi walaupun tidak tahu, Pak, mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kamu orang semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menguatkan akalmu, hatimu, supaya mampu melalui pengajian ini. Kan? Yang kamu orang punya masa 2 tahun, kamu orang punya masa apa? Baki 2 tahun. Tapi Walid punya masa mau kasih ke orang mungkin 10 tahun lagi. Sebab kamu orang datang dengan zero. Tapi perlu tambah, kurang-kurangnya setahun atau 2 tahun supaya Walid boleh melengkapkan semula. Faham tak? Walid bukan mau mengajar semua kitab, tapi Walid mau mengajar satu kitab, kau faham semua kitab. Itu yang Walid terlambat dari sudut itu. Jadi kamu orang lihat sekarang bahawa masa banyak kosong masa kamu orang. Walid tidak boleh ketengahkan yang lain sehingga kamu orang mahir betul dasarnya. Baru kita boleh ketengahkan yang lain. Faham tak? Selama mana Walid tidak boleh menguji kamu orang punya kemahiran dasar, kalau kita akan bergerak perlahan begitu. Nantinya kalau kita masuk banyak-banyak kamu orang pening saja tidak apa. Walid takut nanti lari baju pun tidak pakai, terbogel saja. Faham tak? Jadi kamu orang yang perlu bersungguh-sungguh. Apa? Ya. Mana kamu tidak dapat menawan kamu di mana? Dan apa sahaja yang merosakkan kamu, komanya di situ. Ayat itu ada komanya di situ, Bang. Kau baca terus saja. Ikut Walid punya bacaan tadi kan? Dan apa sahaja yang merosakkan kamu, koma, kan? Tidak akan dapat menawan kamu. Jadi kalau kau baca, ambil dari kamu, tidak akan dapat menawan kamu. Jadi ayat itu jadi salah. Subhanallah. Sambung lagi. Nah sekarang kita sedikit sebanyak boleh laju. Kamu orang perasan sudah kan? Nah sedikit banyak kita boleh laju, kamu orang nampak saja. Berbanding awal-awal, kamu orang blank saja. Apa? Sebab dasar itu kamu orang sudah dengar. Cuma belum mahir saja. Sebab belum mahir adalah kamu hafal dari lepas subuh sampai 12, pukul 12 tengah hari, kamu hafal saja. Itu sebabnya kamu bebel sudah. Sama saja, Banjung pun serupa, Rantau pun serupa, kecuali 3 orang di sana saja. 3 orang di sana hafal dari pagi sampai siang sampai malam, saja hafal saja. Maka sebab itu Walid suruh semester 3 ini kamu orang akan berhadapan dengan 2 paper saja. Ingat ya, 2 paper saja. Yang Walid punya 2 paper saja, Asasul Usul dengan Fathur Rahman. Walid mau dengar, Walid tanya, Walid soal, kau jawab. Lisan saja. Kalau kau tidak menghafalnya, kalau kau tidak berbincang untuk apa kita bilang apa tadi, melihat kaitan-kaitannya, berarti kamu akan gagal. Dan selepas itu baru kita akan mulakan kitab kita banyak. Okey.
Sambung. Jika ditakdirkan manusia datang tidak berhenti-henti kepada kamu. Jika ditakdirkan. Kenapa ditakdirkan? Isu ini dibincangkan. Sememangnya begitu terjadi pada orang-orang yang mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini yang terjadi. Kenapa? Karena manusia datang untuk dibilang sohbah dalam istilah. Ya, boleh ajar sudah kamu orang ya. Manusia akan datang untuk sohbah. Mereka-mereka yang mempunyai hati yang baik, tujuan yang baik, matlamat yang baik akan datang untuk bersohbah dengan orang-orang yang mereka lihat baik. Faham tak? Maka sebab itu jangan pelik. Orang-orang alim akan ada saja yang datang menziarahinya, berjumpa dengannya, berbincang dengannya, begitu begini. Akan begitu di mana-mana pun. Dan kamu orang pun nantinya pulang ke Sabah jadi Maha Guru Migi. Tempat kau di mana? Keningau, tempat kau di Keningau. Jadi orang bilang kalau mau jumpa Maha Guru yang alim berada di Keningau. Siapa namanya? Maha Guru Migi. Orang akan datang mencari kau. Paham tak? Di mana-mana pun. Bukan di mana-mana pun. Memang begitu keadaannya. Paham tak? Walid ini orang tidak datang cari Walid sebab Walid tidak alim. Kau tahu. Orang telefon datang mau jumpa pun Walid bilang tidak, tidak. Bukan silap orang sudah. Kamu orang nanti akan jadi hal yang sama. Ustazah mau datang jumpa Ustazah bolehkah? Jadi terserah kau. Apa tujuan, apa hajat? Ini mau minta tolong anak ni, mau minta tolong jampi-jampi air sikit ni, ruqyah anak saya ni degil gitu gini. Terserah kau kalau kau ada ilmunya. Maka jalankan pertolongan, berikan pertolongan, gitu kan? Faham tak? Faham tak? Jadi berarti kau perlu bersedia betul. Kamu orang perlu bersedia betul kan? Okey. Jadi itu maksudnya. Jika ditakdirkan manusia datang tidak berhenti-henti kepada kamu. Kenapa syekh kita, mursyid kita berbincang tentang ini? Kerana itu adalah sunnatullah yang terjadi kepada siapapun orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Apa kerja kau, Faz? Apa kerja kau di situ? Kau buat apa? Kasih warna. Pinjamkan warna Aisyah. Pinjamkan warna pada kakak Faz ni. Dia mau melukis bagi kitab. Jadi Walid sedang bercakap-cakap, kau melukis di situ. Itukah? Bukan kau melukis. Memang melukis. Ketika mana kau melukis? Ketika Walid sedang bercakap kan? Betul kan? Jadi kau fokus ke apa yang Walid cakap? Pak Walid tanya kau fokus ke? Tiada sudah kan? Nah, kalau Walid tanya soalan terakhir, Walid cakap apa? Kau boleh jawabkah? Nampak? Itu hal-hal yang kamu orang perlu jaga. Jangan main-main. Jelaskah? Jangan buat begitu. Walid belum sampai ke muncaknya Walid yang sebenar. Sebab kemuncaknya Walid yang sebenar bukan begini. Apa saja yang ada di depan ini akan sampai di kepala kamu orang. Itu Walid yang sebenar. Faham tak? Faham tak? Walid kasih tahu dulu Walid yang sebenar. Yang kau lihat sekarang ni Walid yang pendua tadi. Kau tengok Makcik Daya cakap sudah. Kerana Makcik Daya ni orang yang terbuka mata batin. Jadi dia nampak. Berapa Makcik Daya? 2 kan? Yang kamu orang nampak sekarang kopi saja. Kopi, COPI bukan KOPI. Tahu? Kamu belum nampak yang sebenar. Kerana yang sebenar, kamu orang tidak ada masa mau ketawa kuki dalam belajar, tidak ada. Faham tak? Oleh sebab itu beritahu kamu orang belajar dari sekarang, disiplin belajar depan Walid.
Walid pun bukan kejam sampai tidak tahu disiplinnya, terus-terus marah saja, terus-terus. Bukan begitu. Belajar dari sekarang. Kamu orang perlu bersedia dengan adab-adabnya. Faham tak? Sebab itu Walid cakap terus. Sampai masanya Walid tidak cakap kalau ada botol air yang akan singgah di kepala kamu. Itu nasihat baik botol air. Kalau tiada botol air, telefon yang mahal ini pun singgah kepala. Itu. Jadi jangan buat perkara yang menyalahi disiplin ataupun adab belajar. Faham tak? Apalagi dalam belajar ini kau perlu pasang telinga kasih dengar. Setiap kalimat itu jangan gugur. Faham? Sampai-sampai orang yang tergugur kalimat dia cari bikin daurah. Mana-mana yang dia tertinggal cari siapa yang boleh ikut habis ni. Cari untuk sanad itu berhubung. Dibuat dia apa? Daurah. Membaca semula mana-mana yang tertinggal. Sampai begitu pentingnya. Kan? Nah, jadi hati-hati. Okey. Walid tidak marah kau kerana kau paling kecil sekali dalam ramai-ramai. Cuma Walid menyedarkan kau jangan kecil sekali dia kan. Kau mau main anak patung tak? Jadi tidak salah bahawa Walid minta dari Aisyah kasih kau color, kau mau lukis kan? Kalau betul kau mau lukis tidak apa-apa, kau duduk di tepi sana saja. Jangan ada di depan Walid. Sebab mata Walid cukup peka. Mata, telinga Walid cukup peka. Walid bukan nampak dengan 2 mata ini saja. Walid nampak dengan 4 mata. Mungkin 5, mungkin 6, mungkin 10. Begitu Walid bilang kamu orang, kau bikin salah di sana, di sini Walid nampak. Dan kamu orang jangan terasa pelik. Faham tak? Jadi jaga. Faham Fas? Jadi jangan kau Walid tengah mengajar kau lukis-lukis itu, lukis-lukis ini. Okey? Jadi Walid bercakap lagi dengan penuh kasihan, Pak. Sampai Walid hilang kasihan nanti, Walid jadi bengis. Bolehkah jadi bengis, Mama? Bolehkah jadi bengis? Boleh. Mama kau bilang boleh. Boleh. Okey. Jika ditakdirkan manusia datang tidak berhenti-henti kepada kamu. Mungkin manusia datang tidak berhenti-henti, Pak. Kita saja yang perlu memberhentikan. Terasa kita di sini pun begitu, Pak. Kalau kita tidak memberhentikan, tidak berhenti orang datang. Sampai Walid dengan Pak Haji tengah minum kopi, tiba-tiba kereta masuk. Ya Allah, janganlah berhenti tempat kita. Susah hati saja. Okey. Kenapa mereka datang kepada kamu tidak berhenti-henti? Kerana hendak mengunjung kamu. Kerana hendak mengunjung. Kalau istilah kita guna sekarang, ziarah kan? Kenapa mereka datang mengunjungi kamu? Yang telah diberi kemuliaan oleh Allah. Kan? Yang telah diberikan kemuliaan oleh Allah agar mereka juga diberi cahaya. Jadi orang datang mengunjungi kamu itu sebenarnya mau menumpang, itu bilang suhbah tadi. Menumpang kebaikan. Suhbah dalam istilah Arab kemudian disebut sahabat. Kan? Suhbah itu adalah menumpang kebaikan orang. Jadi orang itu lebih baik dari kita, maka kita menumpang kebaikannya. Gitu kan? Dan kita semestinya begitu. Jangan menumpang orang yang jahat. Kau menumpang orang yang jahat, akhirnya kau pun terkena tempias jahatnya. Kan? Nabi SAW memajaskan percakapan ini dalam, hendaklah engkau bersama dengan orang yang menjual minyak wangi. Sekalipun kau tidak membelinya, kau akan terbau wanginya. Nah, di situ kan, itu majas Nabi SAW kepada kita. Nasihat Nabi SAW kepada kita. Maka ambil memajas itu. Bersama orang yang baik kita akan dapat kebaikannya. Tapi bila bersama dengan yang jahat, kita juga akan dapat kejahatan. Nah, terserah kita. Berdekat dengan orang yang hidup dengan Macam mana sebab enggak? kita ni kita menziarah orang yang hidup. Kalau dapat kebaikan dia. Ramai juga orang menziarah kubur orang yang baik-baik. Sama
Dalam konteks kita ahli sunnah ada dia panggil apa ya? Ada kaedah dia. Ada kaedah dia. Dia asas dasarnya adalah menziarahi kubur itu mendekatkan kita dengan mengingati mati. Itu dasar dia. Kan? Kemudian barulah yang lain yang timbul. Kita menziarah ke kubur kenapa? Karena pertama mendekatkan kita dengan mengingati mati. Yang kedua, mudah-mudahan kemuliaan barakah orang alim yang kita pergi ziarah itu tadi dilimpahkan Allah kepada kita misalnya. Begitu. Dan pandangan-pandangan ini adalah pandangan-pandangan yang diterima di dalam ahli sunnah wal jamaah. Yang tak diterima dalam wahabi je. Wahabi kita tak ingat mati tak apa. Kamu ingat mati ni bid'ah. Jadi kita tak ingat mati itu yang jadi dangdut bagai-bagai. Tak ingat mati. Okey. Mereka juga bukan ambil ayatnya. Jika ditakdirkan manusia datang tidak berhenti-henti kepada kamu kerana hendak mengunjung kamu yang telah diberi kemuliaan oleh Allah, agar mereka juga diberi cahaya. Jadi perkataannya di sini adalah cahaya, diberi cahaya. Dan cahaya itu tukar balik I-nya adalah kemuliaan. Jadi sebahagian ulama mengatakan orang yang diberi kemuliaan oleh Allah akan dinampak oleh orang-orang yang diberi kemuliaan oleh Allah juga. Itu perkataan ulama. Maksudnya, kalau Allah memberikan kita kemuliaan, orang lain yang diberikan kemuliaan oleh Allah akan nampak. Faham tak? Dan kita juga akan nampak kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada orang lain. Hal ini dibincangkan oleh, kalau Imam Ais sendiri membincangkan, Imam Ais Abdul Salam membincangkan. Nah, kita ambil di sini. Orang izzah akan nampak kemuliaan pada orang yang himmah, gitu kan? Nah, orang yang himmah akan nampak kepada kemuliaan orang-orang yang izzah. Demikian juga buat karamah dan sebagainya. Dipaham tak? Jadi oleh kerana yang ini tahap paling rendah ini dia nampak kemuliaan orang yang tahap izzah, maka dia mencari-cari supaya dia mendapat kemuliaan yang sama. Gitu kan? Nah, orang izzah nantinya nampak kemuliaan orang-orang yang karamah, dia juga mencari-cari untuk mendapat karamah yang sama. Kemuliaan yang sama. Kita tidak sebut istilah karamah itu kemuliaan yang sama. Faham tak? Kecuali orang jahat saja. Ini bawah ini jahat, Pak. Kalau orang jahat ini pun dia mencari orang-orang ahli himmah, dia akan mendapat kemuliaan. Mudah-mudahan dia mendapat kemuliaan yang sama. Kan? Kecuali dia mencari bawah dari jahat itu macam-macam lagi. Maka kita bincang sudah dalam maqaman dia berada di sini. Ya kan? Ada 4 tahap di sini. Kasih faham dia tu. Dia memakan laksa. Apa lagi? Selain daripada mereka juga diberi cahaya, tanda-tanda yang terang, tanda-tanda yang terang. Tanda maksudnya panduan. Kan? Tanda-tanda yang terang maksudnya panduan yang boleh diikut. Pada kalanya digunakan istilah panutan. Panutan. Maksudnya mereka mencari tanda-tanda yang boleh mereka ikut. Begitu. Kan? Ini bangkil dia jadi guru di Sepitang. Kan? Maka orang datang cari dia, orang Sepitang datang saja cari dia. Mungkin datangnya itu tajuknya berubatkah, tajuknya begitu begini minta nasihatkah dan berbagai-bagai. Tapi hakikatnya orang datang mencari bangkil di Sepitang itu adalah supaya mereka dapat melihat tanda-tanda kemuliaan bangkil yang mereka boleh ikut terbangkil. Faham tak? Jelas sekali itu ayatnya. Sama saja Jul, kau dipitas nanti. Orang datang mencari Jul, bang. Siapa Jul tu yang dulu dia belajar di Kedah? Oh dia punya doa makbul, bilang orang kan. Kan? Maka orang pun datang minta kau tolong doa itu, kau tolong doa ini, begitu, begini.
Dan mereka melihat apa? Tanda-tanda di situ. Tanda-tanda kita bilang ni apa? Tanda-tanda yang terang. Apa yang terangnya? Kau doa jadi. Kau pelik ke itu? Tidak pelik kan? Ada orang baca Fatihah, baca itu, baca ini tidak jadi. Datang kau bismillahirrahmanirrahim, Fatihah yang sama kau baca jadi. Itu menjadi tanda yang terang. Faham tak? Jadi datang jumpa kau, Ustaz Jul, saya ini pun baca yang sama macam Ustaz baca, tapi kenapa tidak jadi? Ustaz baca sekali saja jadi. Baru kau dakwah dia, kita kena dekat diri dengan Tuhan. Kalau kita jadi hantu, kita baca apa pun tidak jadi. Nah, kau dakwah dia begitu. Dia pun perlahan-lahan mengikut kau, mengikut nasihat kau. Faham tak? Itu maksudnya. Menjadi tanda tanda yang terang. Itu maksudnya. Faham dan tahu? Kasih faham. Pendekatannya apa lagi? Ilmu yang mendalam. Mungkin mereka mengunjungi kita kerana mencari ilmu yang mendalam. Apa maksud ilmu yang mendalam? Bagian-bagian ilmu yang sulit. Karena ilmu itu tidak sama kan? Walaupun dasarnya begini, tapi dia ada bahagian-bahagian yang sulit difahami. Itu hakikat yang kita perlu terima. Tidak sampai akal kita misalnya. Kalau orang bilang gitu kan, sampai-sampai Nabi pun mengajar kita supaya kau bercakap dengan orang yang sesuai dengan akalnya. Kau bercakap dengan orang, mengajar orang sesuai dengan akal. Sama dengan kamu orang, Walid mana boleh mengajar kamu orang tahap-tahap yang bilang sudah tadi kan, nanti kamu orang lari tidak pakai baju. Walid kalau jantan lari tidak pakai baju, Walid kurang susah hati. Kalau perempuan lari tidak pakai baju, Walid susah hati. Faham tak? Jadi kesesuaian itu ada. Tahap ini, tahap ini, tahap ini. Para ulama sendiri pun dalam perbincangan ilmiah mereka pun ada tahapnya juga. Dan Walid pernah duduk di dalam majlis ulama yang Walid tidak tahu apa dia orang cakap. Ya, bahasa yang bercakap itu Walid faham. Kalau dia bercakap bahasa Arab pun Walid faham. Tapi percakapan mereka itu melibatkan hal-hal yang akal Walid tidak sampai. Nah, Walid berkesimpulan ini cakap alim orang ulama-ulama tahap mereka. Faham tak? Jadi begitulah maksudnya. Kalau kita boleh menguasai keilmuan sampai kepada tahap-tahap terdalam, itu bagus. Kerana ilmu Allah itu maha luas. Namanya tauhid pun maha luas. Namanya fiqh pun maha luas. Namanya tasawuf pun maha luas. Kan? Kita belum lagi sampai kepada tahap-tahap berakhlak dengan akhlak Allah. Belum lagi belajar. Berakhlak dengan, beradab dengan adab Allah. Wah. Istilahnya pun kita takut sudah dengar. Tapi bila explanationnya, penjelasannya rupa-rupanya terkait kita saja. Jadi kita belum sampai. Sekarang kita berada di dasar-dasar, di asas-asas begitu. Nah, berusaha, niat supaya kita boleh kembang pengetahuan ini kepada tahap-tahap yang lebih tinggi. Begitu kan? Baru kau tidak melukis saja. Melukis saja itu orang bilang tahap kanak-kanak. Tahukah? Nanti mama beli plastisin kasih dia. Yang boleh bikin patung-patung ulat, ulat bulu, ular. Kau mau juga ke Sila? Mau juga? Jadi beli dengan Sila dengan Fas ini. Kau Mimi mau juga kah? Tidak mau. Lina kau mau? Tidak mau. Okey. Beli untuk Sila dengan Fas saja. Anjung mau juga kah? Kau jantan kau. Okey, terus. Apa lagi? Orang datang mengunjungi kamu nanti apa lagi? Melihat kekeramatan. Ini pun ada juga. Jadi tujuannya mau melihat kekeramatan. Apa itu kekeramatan? Pada dasarnya kemuliaan. Kan? Karamah yang kita bilang karamah itu. Tetapi menjadi tabiat bagi orang awam. Kalau tahu ada sesuatu yang pelik, maka dia mau lihat. Walid pun ada sudah. Walid pun tidak tahu apa yang pelik dia orang lihat. Ada orang datang jumpa Walid, minta Walid buat keris picit. Kau tahu kan? Keris picit.
Dia orang ada keris, kemudian minta Walid masukkan besi secara picit. Pernah dengar tak? Kamu orang zaman sains teknologi mana kamu orang tahu? Tapi kalau orang mau tengok, Walid boleh tunjuk macam mana memasukkan besi di dalam keris picit saja. Supaya kamu orang tahu bahawa dalam ilmu orang Islam ini besi main picit-picit saja. Tahu tak? Okey. Terus. Melihat kekeramatan. Jadi orang kita ini, tambah orang-orang jahil, kadang-kadang karamah pun dia tidak, dia kadang-kadang sihir pun dia rasa karamah, begitu kan? Kadang-kadang sihir saja. Bercerita sudah dengan kamu orang. Buah mangga tumbuh, masak dalam masa tak sampai setengah jam. Rupa-rupanya tai lembu saja yang dipujanya. Kan? Orang kita anggap itu bahawa hebat dia. Bukan hebat, itu sihir pun. Jadi oleh kerana tidak kenal, maka mereka menganggap itu adalah kekeramatan. Kan? Jadi siapa yang akan menjelaskan itu? Kita. Jelaskan. Orang yang mengunjungi kita itu nantinya mau melihat itu. Kita yang menjelaskan. Ini bukan karamah, ini bukan kekeramatan, ini sihir, ini syaqwazah. Ini apa? Kita yang akan menerangkan. Ya? Okey. Dan perkara-perkara luar biasa dari kamu. Mungkin juga mau lihat perkara-perkara yang luar biasa. Luar biasa itu apa? Pelik. Kan? Kadang-kadang orang jual ubat pun pandai buat benda-benda pelik, kau tahu kan? Dia letak kucing dengan tikus dalam satu sangkar. Kucing tidak usik tikus, tikus pun tidak usik kucing. Tidak pelik kan? Ramai saja orang tengok, oh pelik. Lepas tu dia jual tangkal kebal. Tangkal kebal, tahu? Dengan ubat kuat. Habis lebay-lebay semua jadi syirik buat di situ. Okey. Dan katanya, sambungan. Dan dengan itu, apa itu? Saya mensyarah semula. Dengan itu yang tujuan mereka mengunjungi tadi. Tujuan mereka mengunjungi tadi menguatkan usaha mereka untuk menghampiri Allah dan patuh kepadanya. Jadi bila mereka datang mengunjungimu dan mereka melihatnya atau mendapatinya atau merasakannya, itu akan menguatkan usaha mereka untuk menghampiri Allah dan patuh kepada Allah SWT. Di sana kita menjadi apa? Kita menjadi punca kepada mereka menjadi baik. Kita menjadi punca kepada mereka menghampiri Allah dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana Walid bilang sudah, itu namanya wasilah. Maka setiap kita akan menjadi wasilah kepada orang lain untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk menghampiri Allah, mendekati Allah. Jelaskan? Kalau kita belajar diri kita dan Nabi kan, Nabi itu wasilah. Nah sekarang Nabi tiada lagi, kita mengambil tempat itu. Maka kitalah wasilah untuk mengajak, membawa manusia berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah nanti kamu orang balik mengajar, kamulah wasilah. Faham tak begitu? Jadi perlu cukup syaratnya. Walid perlu jaga hal itu. Walid tidak mau kamu orang pulang dengan mau mengajar orang tapi tidak memenuhi syaratnya, maka di sana akan merusakkan diri kamu orang sendiri. Faham tak? Okey. Maka semua ini katanya, maka semua ini tidak akan menggoncangkan kamu. Jadi orang ramai yang datang ke macam mana ke apa yang dia mau, semuanya tidak akan menggoncangkan kamu. Apa maksud menggoncangkan kamu? Merusakkan kita. Mengganggu gugat. Menggoncangkan di sini lebih kepada maksud mengganggu gugat. Lebih kepada maksud itu. Dan mempengaruhi kamu. Begitu juga mereka yang datang ramai-ramai itu tidak akan mempengaruhi kita.
kepada perasaan megah dan bangga. Faham? Padahal kita boleh megah dan boleh bangga kan kalau orang ramai datang tengok kita. Oh, siapa? Aku maha guru. Bukan guru lagi, maha guru. Kan? Jadi kita boleh saja bermegah di situ, boleh saja berbangga di situ. Tapi dalam hal ini Allah menjaga kita. Allah pelihara kita daripada penyakit bermegah, berbangga itu. Ya kan? Maka semua ini tidak akan menggoncangkan kamu dan mempengaruhi kamu kepada perasaan megah dan bangga. Kehendak dan nafsu yang merosakkan kamu sendiri, begitu juga tidak akan membawa kepada kehendak ai keinginan. Kehendak ai keinginan dan nafsu yang merosakkan kamu sendiri tidak akan sampai ke situ. Bahkan kita terpelihara, terjaga. Allah yang menjaga. Dan dari kesombongan, begitu juga semua itu tidak akan menyebabkan kita sombong. Ujub, sombong, ujub artinya merasa pelik diri sendiri, merasa diri sendiri sebagai ajaib, sebagai pelik. Itu ujub. Dan ria dengan makna mudahnya suka dipandang orang dan sebagainya. Jadi apabila kita di dalam keadaan yang hijab itu terbuka, ini sinopsis mudah ya. Apabila kita dalam keadaan hijab itu terbuka dan akal serta hati kita terhubung dengan kebesaran Allah, inilah yang akan menyelamatkan kita daripada keadaan-keadaan yang lazim merosakkan kita. Keadaan-keadaan yang lazim merosakkan kita. Apa? Orang ramai datang mengunjungi kita. Ini keadaan-keadaan lazim boleh merosakkan kita. Faham tak? Bermegah, sombong, ujub dan sebagainya, riak dan sebagainya. Tapi kita tetap terpelihara. Kenapa? Kerana antara kita dan Allah sudah terbuka hijab. Faham tak? Itu maksud. Okey. Namun kamu tetap dengan Allah. Di situ. Oleh kerana hijab kita terbuka dengan Allah, terhubung dengan Allah secara bagus. Jadi kita tidak langsung terpengaruh, terkait, terjangkit dengan kerosakan-kerosakan itu. Namun kamu tetap dengan Allah dan merendah diri kepada-Nya. Jadi keadaan kita tetap dengan Allah. Kenapa tetap dengan Allah? Kerana akal dan hati kita sudah melihat mukasyafah dan musyahadah. Lebih besar dari itu, sudah terhubung rohaniah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Di sana apa keselamatan terhadap hal-hal yang merosakkan itu. Faham tak? Maka kesimpulannya, keselamatan itu terletak dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah? Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bissawab. Ya ukama. Satu kitab sudah. Berhenti. Ada soalan? Ya, okey. Bolehkah seseorang itu bersaf balik walaupun dia dalam keadaan takut? Bolehkah? Seseorang itu ujub walaupun dia dalam keadaan, dia bolehkah dikira sebagai ujub walaupun dia dalam keadaan takut? Dia ujub. Kau tahu kau ujub itu apa? Dia pelik dengan diri sendiri. Okey. Nah, sekarang kau cerita macam mana pelik dengan diri sendiri. Contohnya bagi kau ya. Aku ini wali sudah. Itu pelik dengan diri sendiri.